Le bon vieux beauf, c'est plus ce que c'était. La moustache soignée, le foulard du PSG, la boucle d'oreille discrète, le pantalon de survette, le tatouage à Gilberte, la chemise grande ouverte, la fausse chaîne en or sur un torse poilu. Tout ça, ça fait bien pauvre, tout ça, ça ne se fait plus. L'important c'est d'avoir su rester jeune dans sa tête. Mais jeune comme avant, ceux de maintenant, c'est des lopêtres. Pas de révolution chez les cons, le beauf est toujours un crétin. Quelle différence y a-t-il alors entre le nouveau beauf et l'ancien? Vas-y, dis-nous. Les nouveaux beaufs ne roulent plus en R12 Gordini, avec la FM à fond qui couvre la Sibie, mais en 4x4 pour faire du safari en ville. Par contre en conduisant toujours très pro et très viril. Ils se lancent solennellement sur n'importe quel sujet dont ils ne savent rien mais ne se lassent pas de te parler. Enfin se croient originaux, te disent hey, ça t'embouche un coin. Tu voudrais bien répondre quelque chose, t'es trop désolé, tu dis rien. Ils passent la moitié de leur temps à dire qu'ils n'ont pas d'argent, et l'autre moitié ils la passent à le dépenser. Sont connectés sur internet au moins depuis l'année dernière et savent très bien comment ça marche, mais cherchent encore à quoi ça sert. Comme ils trouvent que la télé ne passe que des trucs merdiques, ils ont investi dans le câble et le numérique. Mais pour pas passer pour des cons, ils lisent le programme d'Arte. Et si ce soir ils se matent un film de cul, c'est juste pour se relaxer. Les nouveaux beaufs ne font plus l'apéro au Ricard. Ils fument un pétard en buvant des alcools rares. Et à part eux, bien sûr, tu penses, on ne sait plus s'amuser. Mais quand tu les vois rire, t'es bien heureux de t'emmerder. Les nouveaux beaufs furent des déçus du socialisme, ayant toujours voté à droite, c'est assez normal. De toute façon, la politique, ils s'en balancent et ça les fascine. C'est même pour ça qu'ils vont voter, c'est dire s'ils y comprennent que dalle. Les nouveaux beaufs trompent leurs femmes à l'occasion, pour la frime avec des gamines, mais plutôt sans passion. Ils parlent de couple unis, mais libre du sexe qui reste à explorer. Tout ça pour dire qu'ils bandent encore et que bref, c'est pas des PD. Pendant que toi tu galères pour essayer de rester en vie, ils t'expliquent leurs astuces pour acheter à moitié prix. Ils connaissent toujours quelque part quelqu'un de bien placé. Honte sur celui qui aujourd'hui a des scrupules à truander. Les nouveaux beaufs regardent ensemble vers l'avenir. C'est original comme image, ça devrait les séduire. Puis ils regardent vers les étoiles, te disent et toi, est-ce que tu penses qu'il y a ailleurs qu'ici une autre forme d'intelligence? Par un petit matin frileux d'avril, alors que nous cheminions vers la capitale, que le soleil dardait ses premiers rayons sur la rosée étale du périphérique, nous aperçûmes dans le lointain la silhouette majestueuse de la tour Eiffel, qui se détachait sur fond de gros nuages noirs anthracite. Et là, nous nous sommes dit in petto, c'est quand même vachement pollué ici. Alors stupidement, nous avons mis ça sur le compte de toutes les automobiles et des industries environnantes. Nous nous trompions. Nous avons appris la vérité grâce à la télévision. Si l'air de Paris est irrespirable, C'est parce qu'il y fait très beau et qu'il n'y a pas de vent. la pollution, C'est la faute à la météo. C'est paradoxal, mais c'est comme ça. ça paraît paradoxal, en fait c'est très con, mais c'est à la mode. C'est ce qu'on appelle de la communication. Un terme tout simple, avec deux racines, commun, tout le monde, et puis... Nication. Voilà. Alors décidément, nous nous sommes rendus compte que nous avions bien des choses à apprendre sur le monde moderne à la grande ville. Oui, à commencer par perdre notre ridicule accent de la campagne. Voici donc Paris, Paris, une chanson qui parle de la ville et de ses dangers. C'est parti.